Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Канмалли кунсенче тутлӑ, паха, йӳнӗ ял хуҫалӑх таварне сутакансем республикипе 39 вырӑнта пулчӗҫ. Ку лапамсене ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗчченех йӗркелӗҫ. Чӑваш Енре 2016 ҫултанпа 18 муниципалитетра 20 кинозал уҫӑлнӑ. Ҫичӗ районта вара кино курса киленеймеҫҫӗ-ха. Йӗрке хыҫҫӑн йӗрке вулани йывӑр самантра чуна лӑплантарать. Волонтерсем Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен куҫса килнӗ ҫемьесене кӗнекесем парнелерӗҫ. Хальлӗхе маска хывма иртерех-ха. Чӑваш Енре хӳтӗлев хатӗрӗсемпе малалла та усӑ курмалла пулӗ. Ытти чару йӗрки те вӑйрах. Ҫак тата ытти ыйтӑва тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Талӑкне республикӑра 60, 70 ҫын кӑшӑллӑ вируспа аптӑранине тупса палӑртаҫҫӗ. Хисепӗ чакнӑ пулин те савӑнма иртерех. Ковид-19 амак чакнӑ тапхӑрта малтан 30-40 ҫын чирленӗ. Ҫакна шута илсе чару йӗркисене хальлӗхе пӑрахӑҫламӗҫ. Ларури тепӗр ҫивӗч ыйту – кинозалсем хута ярасси. 2016 ҫултанпа 18 муниципалитетра 20 кинозал уҫнӑ. Анчах та ҫичӗ районта ҫак ӗҫе пурнӑҫламан. Улатӑр, Канаш, Шӑмӑршӑ, Ҫӗмӗрле, Елчӗк, Муркаш, Красноармейски тӑрӑхӗсенче кинозалсем хальлӗхе ҫук. Раҫҫей шайӗнчи культура министерстви пулӑшнипе, фонд кино пулӑшнипе пирӗн кӑҫал 22-мӗш ҫулта 5 миллион мар, 9 миллион кашни кинозала уйӑрса параҫҫӗ. Район пуҫлӑхӗсем, культура отделӗн начальникӗсем тӑрӑшса ӗҫлесессӗн ҫак ҫичӗ районта кинозалсем уҫма май пур. 22-мӗш ҫултан пуҫласа пирӗн ҫак кашни 20 кинозал Пушкин карттипе ӗҫлеме пултарать. Анчах та ҫав 20 кинозалран паянхи куна ултӑ районти кинозалсем ӗҫлемеҫҫӗ Пушкин карттипе. Пушкин карттипе ӗҫлеменнин сӑлтавӗ те тӗрлӗ. Тӑвай тата Куславкка районӗсенче кино кӑтартмалли хатӗр пур, анчах вӑл ваннӑ. Хӗрлӗ Чутайри культура ҫурчӗ хальлӗхе тӗплӗ юсавра. Йӗпреҫ, Комсомольски, Шупашкар районӗсенчи кинозалсем пӗр сӑлтавсӑрах Пушкин карттипе ӗҫлемеҫҫӗ иккен. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Хамӑрӑннине парӑр. Ҫак сӑмахсене пасар лавккасенче, суту-илӳ вырӑнӗсенче кулленех илтме пулать. Тутлӑ, паха, йӳнӗ апат-ҫимӗҫ, акмалли-лартмалли вӑрлӑх, туянас текенсем кану кунӗсенче ял хуҫалӑх продукцине сутакан ярмӑрккӑсене ҫитсе килчӗҫ. Кунашкал лапамсем республикӑри 39 ҫӗрте ӗҫлерӗҫ. Юлия Адюкова та ярмӑрккӑра сутакан таварсемпе паллашрӗ. Ура пусма та вырӑн ҫук. Шупашкар суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнчи ярмӑрккара черет тӑрса тавар илеҫҫӗ. Йӗпе юр ҫуни те халӑхшӑн чӑрмав мар. Ирхине 9 сехетренпех пахча ҫимӗҫ, ӳсен-тӑран вӑрлӑхӗсем, аш-какайпа сӗт-ҫу продукцине илекен йышлӑ. Купӑстине илеҫҫӗ, ҫӗрулми илчӗҫ халӗ, кишӗр сутса пӗтертӗмӗр. Вот. Мӗн илсе тухнӑ юлмарӗ. Картушкине тепӗр хут кайса илсе килтӗмӗр вӑн тата. Черетпе тӑрса илеҫҫӗ, как будто урӑх ҫӗрте илмеҫҫӗ, сутмаҫҫӗ ниҫта та. Ял хуҫалӑх ярмӑрккисене регион ертӳҫин Олег Николаевӑн пуҫарӑвӗпе килӗшӳллӗн вырӑнти тавар туса кӑларакансене аталанма пулӑшас, халӑха пахалӑхлӑ ял хуҫалӑх продукцийӗпе тивӗҫтерес тӗллевсемпе йӗркеленӗ. Унӑн ырӑ енӗсене халӑх туйма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ярмӑрккӑсем мӗнле калама тесен кирттермеллесене халӑх виҫ кунта мӗн чул халӑх пухӑнаҫҫӗ. Пурте килеҫҫӗ унта магазинринчен йӳнӗрех кунта. Кану кунӗн ярмӑрккисенче фермерсемпе пӗр танах хушма хуҫалӑх тата пысӑк предприяти ертӳҫисем хӑйсен таварӗсене лавккасем урлӑ мар, тӳрремӗнех сутма пултараҫҫӗ. Вӗсене суту-илӳ вырӑнӗсене те тӳлевсӗрех параҫҫӗ. Халӑхсем ҫакӑн пек ҫӳренӗшӗн питӗ чун савӑнать. Илесшӗ, илеҫҫӗ, лайӑх теҫҫӗ, хвалить тӑваҫҫӗ. Куславкка районӗнчи Василий Семенов чылай ҫул купӑста, ҫӗршывлӑ тата ытти пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтернӗ. Халӗ фермер сыр тӑвас ӑсталӑха алла илнӗ. Техӗмлӗ тавара ярмӑрккӑна килнисене те тутанса пӑхма сӗнет вӑл. Питӗ аван условисем, аренда вырӑнӗ тӳлевсӗр, кӗтеҫҫӗ, вырӑнне хатӗрлесе параҫҫӗ. Ҫынсем килеҫҫӗ, тутанса пӑхаҫҫӗ, тӗлӗнеҫҫӗ, пирне кунки пур теҫҫӗ, илме тӑрӑшаҫҫӗ. Суту-илӳ лапамӗсенчи кашни таварах агроволонтерсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Продукци пахалӑхӗ те, унӑн хакӗ те тивӗҫлӗ пулмалла. Ҫавӑн пекех ыр кӑмӑллӑх хастарӗсем таварсене кирлӗ вырӑна илсе ҫитерме те пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем ял хуҫалӑх таварӗсене туянма Николаев космонавт урамӗнчи пасарпа Ҫурҫӗр ярмӑрккисене те васкарӗҫ. Кунта ҫавӑн пек вӑрлӑх лаҫҫи сутаҫ. Королева Анна лайӑх сорт. Ҫавӑнпа ҫавна илетпӗр. Хакӗ йӳнӗ. А то шутлан 80 тенкӗ 40 тенкӗ анчах. Ярмӑрккан пӗрремӗш кунӗсенче республикипе 50 тонна яхӑн ял хуҫалӑх продукцине сутнӑ. Вӗсенчен 55 проценчӗ ҫӗрулми иккен. 8-мӗш, 9-мӗш апрельте, тепӗр эрнерен те ҫак ярмӑрккасенче ҫӗрулми вӑрлӑхӗ сутакан ярмӑркка та пулса иртет. Вӑл Шупашкарта та пулать, районсенче те. Ял хуҫалӑх ярмӑрккисем кашни кану кунӗсенче 9 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен ӗҫлӗҫ. Вӗсене ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗчченех йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Ырӑ ӗҫшӗн ырӑ сӑмах илтни хавхалантарать, ӗҫлеме вӑй-хал парнелет, палӑртать ыркӑмӑллӑх юхӑмӗн хастарӗ Екатерина Осокина. Ҫирӗп ӗҫ кунӗн таппинче ҫывӑх ҫынсене ҫеҫ мар, йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ, пулӑшу кӗтекен ватӑсене те вӑл тимлӗх уйӑрма ӗлкӗрет. Ҫавӑн пекех Хӑтлӑ хула таврашӗ программӑпа иртнӗ интернет уҫлӑхӗнчи сасӑлавра та ҫамрӑксем пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Мӗнре-ши вӑрттӑнлӑх? Хастар волонтерпа паллашма эпир те Тӑвай районне ҫула тухрӑмӑр. Ырӑ ӗҫсем тума пире анне аттем пӗчӗкрен вӗрентнӗ. Эпир ялта ӳснӗ ҫынсем ӗҫлеме хӑрамастпӑр, ҫавӑнпа та пулӑшса тӑма тӑрӑшатпӑр. Ачаранах ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ Екатерина Осокина паян та пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑмасть. Ҫамрӑкскер яланах малалла ӑнтӑлма хӑнӑхнӑ. Паянхи пурнӑҫпа пӗртан утма тӑрӑшакан ҫулран-ҫул общество ӗҫӗсенче те хастар хутшӑнать. Ӗҫне кура вара хисепӗ. Сентресем ҫинчи хисеп хучӗсемпе медальсем ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ те. Эпир ваттисене кӑна пулӑшма тӑрӑшмастпӑр. Ваттисем, конечно же, вӗсем малта тӑраҫҫӗ. Вӗсене пулӑшмалла, вӗсене йывӑр тухса ҫӳреме, халь пылчӑкра тухаймаҫҫӗ хӑш-пӗрисем ҫул ҫуккипе. Ҫамрӑксене, ҫамрӑксене темелле ӗнтӗ, пӗр-пӗрне тоже пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та кама май ҫитет пулӑшма пирӗн, эпир пулӑшма питӗ тӑрӑшатпӑр. Пулӑшасси пулать пуль тесе шутлатпӑр. Ырӑ ӗҫ тума ҫывӑх ҫынсем хавхалантараҫҫӗ, тет ҫамрӑкскер. Икӗ ача амӑшӗ юратнӑ тӗпренчӗкӗсемшӗн те яланах ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Пушӑ вӑхӑт пулсанах Екатерина ывӑлӗсене тимлӗх уйӑрать. Ашшӗ-амӑшӗ хӑйне мӗне вӗрентсе ӳстернӗ, ҫавна вӗрентме тӑрӑшать те ачисене. Хӑйӗн тӗпренчӗкӗсене те яланах ӗҫчен те хастар, ырӑ кӑмӑллӑ пулма вӗрентет вӑл. Ачасем ӗҫлеме вӗрентнӗ пӗрле мӗн ӗнтӗ хам фермӑра ӗҫленӗ май хампа пӗрле ферма чупнӑ, ӗне сума чупнӑ. Киле килсессӗн килте выльӑхсем пуҫтарма пулӑшнӑ, ӗне сумалла пулнӑ тӑшӑ, сысни те пулнӑ, хурри те, чӑххи те пурте пулнӑ. Пулӑшмалла, хам та пулӑшап, хӑйсем те пулӑшаҫҫӗ. Мӗн пулӑшса пыма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Тӑван кил вӑй-хал парнелекен вырӑн, тет хастар ҫамрӑк. Ҫемьепе пӗрле пӗр сӗтел тавра пухӑнсан вӗри чей ӗҫсе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫнине нимӗн те ҫитеймӗ, теҫҫӗ Осокинсем. Шӑпах тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйланнӑ вӑхӑтра ӗмӗт-тӗллеве, шухӑш-кӑмӑла сӳтсе явать те ҫемье. Килте юратнӑ мӑшӑр тата ӑшпиллӗ анне. Ӗҫре вара Екатерина Юрьевна. Ҫав тери пултаруллӑ, маттур, илемлӗ, илӗртӳллӗ учительница. Чӑнах та, вӑл тем тума та пултарать, таҫта та ӗлкӗрет. Унӑн икӗ ача, упӑшка. Вӑл питӗ пултаруллӑ, пурне те пулӑшма тӑрӑшакан учительница. Эпир Екатерина Юрьевна пирӗн шкулта вӗрентнишӗн, пирӗн шкулта ӗҫленишӗн питӗ савӑнатпӑр. Унран яланах пулӑшу ыйтса тӑратпӑр. Вӑл нихӑҫан та манӑн вӑхӑт ҫукка тесе каламасть. Яланах пулӑшма хатӗр. Кашни урока вӗренекенсем тулли кӑмӑлпа килеҫҫӗ. Сӑмах вӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ ҫеҫ мар, аслисене хисеплесси, ватӑ ҫынсене пулӑшасси, тӑван ҫӗршыва юратасси. Ҫак ыйтусене те урокра тимлӗхсӗр хӑвармасть вӗрентекен. Вырӑс чӗлхипе литературипе кӑсӑкланма вӗрентнисӗр пуҫне шкул ачисене те ырӑ ӗҫе явӑҫтарать вӑл. Пирӗн учитель питӗ лайӑх, аван, маттур вӑл, питӗ активист, волонтерпа хутшӑнать. Эпир те ун хыҫҫӑн пыратпӑр, волонтерпа хутшӑнатпӑр. Пирӗн класра нумай ҫынсем кам волонтер та тӑрать. Хӑтлӑх илем кӳртес объект тӗлӗшӗсемпе йӗркеленӗ сасӑлавра пӗлтӗр ҫулла тӑвайсем икӗ лапамшӑн сасӑланӑ. Пӗтӗмлетӳпе килӗшӳллӗн Тӑрмӑш ял тӑрӑхӗнче культура керменӗ умӗнчи лапама хӑтлӑх илем кӳртӗҫ. Ҫанталӑк ӑшӑтсан кӗҫех ӗҫсене те пикенӗ подрядчик. Кунти волонтерсем те ҫак ӗҫре хастар пулнӑ. Ватӑрах ҫынсене ӑнлантарма чӑнах та йывӑртарах ӗнтӗ. Усем ӑнланмаҫҫӗ питех. Эпир тӗплӗн-тӗплӗн ӑнлантарса, фотокарточкӑсем кӑтартса вӗсене. ӑнлантарса паратпӑр та вӗсем килӗшеҫ, савӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ялта ҫавӑн пек пысӑк сквер пулать, хитре, илемлӗ, капӑр вырӑн. Ҫамрӑксене те, ватӑрах ҫынсене те тухса канма хитре вырӑн пулать. Ҫак пысӑк ӗҫе тунишӗн эпӗ питӗ савӑнтӑм. Волонтерсем те питӗ савӑнӑҫлӑ пулнӑ. Мӗншӗн тесен пирӗн халь ҫӗнӗ сквер, хитре сквер, илемлӗ сквер пулать. Пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳсем паллӑ, кӑҫал вара волонтерсен каллех ҫак ӗҫе ирттермелле пулӗ. Районта волонтерсен штабне йӗркеленӗ те ӗнтӗ. Пӗлтӗрхи ҫула илсен тӗрлӗ-тӗрлӗ группӑсем пулнӑ. Пӗр пилӗк-ултӑ группа яланах пирӗн ӗҫленӗ. Вӗсем килтен киле те ҫӳренӗ, тӗрлӗ предприятисем тӑрӑх та ҫӳренӗ. Хӑйсен ятарлӑ планшетсемпе пулӑшнӑ ӗнтӗ халӑха ватӑраххисене, мӗншӗн тесен унта госуслуги урлӑ голосование ирттермелле. Тоже ҫавӑнпа та каласа ӑнлантарнӑ. Ну, ку питӗ пысӑк ӗҫ тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен ҫакӑн пек пирӗн хӑтлӑ лапамсем районта пулни и ҫак лапамсене пурнӑҫа кӗртес умӗн халӑхран ыйтни питӗ лайӑх япала тесе шутлатӑп. Пилӗк минутлӑх текен ӑнлав малашне тӗрлӗ ӗҫре ирхи канашлӑва пуҫтарӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, шкул ачисемпе вӑтам профессиллӗ вӗренӳ заведенийӗсенче пӗлӳ илекенсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ сӑмах пулӗ. Кашни тунтикунсерен вӗсем валли информаципе паллаштаракан кӗске лекци иртӗ. Шупашкарти 44-мӗш лицейре вӗренекенсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те парта хушшине ларса кӑсӑклӑ информацие итлерӗ. 11-мӗш А класс яланхи пекех урока хатӗрленет. Анчах паян хӑйне евӗрлӗ кун – тунти кун. Вӗренекенсен умӗнче те вӗрентекенсем мар, ачасем. Вӗсем информаципе паллаштараҫҫӗ. Урӑхла каласан, ҫӗршывра пулса иртекен пулӑмсем, уявсем ҫинчен каласа параҫҫӗ, кӑсӑклӑ хыпарсене тишкереҫҫӗ. Эпир шкулта вӗреннӗ чухне те класс ертӳҫи урок пуҫланиччен чи малтан пире Ҫӗршывра, районта, республикӑра мӗн пулса иртнине яланах каласа паратчӗ. Хӑш чухне информацие хамӑра тупма хушатчӗ. Паянхи вӗренекенсем те ҫакӑн пек информацие урок пуҫланиччен илни питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Вӑтам классенче вӗренекенсен те урок умӗн ятарлӑ тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Унти занятисене лицей ӗҫченӗсем йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче ачасем Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсем ҫинчен, вӗсен хӑйне евӗрлӗ культури ҫинчен пӗлчӗҫ. Ку 5 минутлӑх урокӗ Тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентет. Эпир пурте пӗр ҫӗршывра ҫуралнӑ, кунтах пурӑнатпӑр. Пӗлӳ ҫурчӗсенче информаци минучӗсене ирттериччен вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗпе ыйтӑм та ирттернӗ. Вӗсенчен 73 проценчӗ ҫӗнӗлӗхе ырласа йышӑннӑ. Палӑртмалла, 5 минутлӑх тени 5 минута пӗлтермест. Ирхи калаҫу 10 минутран ытларах та пулма пултарать. Чи кирли – ачасем информацие тӗрӗс ӑнланни. Малашне ҫакнашкал тӗлпулусене общество тата политика хастарӗсем те, ҫар ветеранӗсем те хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Николай Скворцов. Кӗнеке пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ. Вӑл йывӑр самантра чуна лӑплантарма та пулӑшать. Ҫакна шута илсе Пӗтӗм тӗнчери ача-пӑча кӗнекин кунӗнче волонтерсем Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен куҫса килнӗ ҫемьесене вӗренӳ тата илемлӗ литература кӗнекисем парнелерӗҫ. Гелыхсен ҫемйи Кӗрен парус лагерьте пурӑнать. Вӗсен ывӑлӗ Гриша Шупашкарти кадет корпусӗнче 9-мӗш Б класра вӗренет. Ҫитес вӑхӑтра арҫын ача истори предмечӗпе патшалӑх экзаменне тытма хатӗрленет. Ҫавӑнпа та хушма литература ӑна уйрӑмах кирлӗ пулнӑ. Пӗлнӗ пекех волонтерсем Гришӑна тата лагерьте пурӑнакан ытти ачана истори, литература, юмахсен кӗнекисемпе тата канцеляри хатӗрӗсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Ман шутпа, кӗнекесем ачасене кирлӗ, мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисем вӗсем шкулта вӗренеҫҫӗ, ыттисем юмахсем итлесшӗн. Паллах, малалла та эпир вӗсене пулӑшса пырӑпӑр. Ачасем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те парнесене хаваспах йышӑнчӗҫ. Халӗ Донецк тата Луганск халӑх республикисенчен куҫса килнисен пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май пур. Волонтерсем ҫакнашкал тӗлпулусем ирттерессине ырӑ йӑлана кӗртесшӗн. Ҫитес вӑхӑтра вара эмелсемпе тата компьютер хатӗрӗсемпе тивӗҫтерес ыйтӑва татса парасшӑн. Муркаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Юлашки пилӗк ҫулта Раҫҫейре аутизмпа чирлекенсен йышӗ икӗ хут ҫурӑ ӳснӗ. Унпа аптракан ачасем ытти ҫынпа йывӑр хутшӑнаҫҫӗ, тӗрлӗ хускану япӑх пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӑмӑл-туйӑма туллин палӑртаймаҫҫӗ. Вӗсене ятарлӑ психологсем, специалистсем сиплеҫҫӗ. Республикӑри ача-пӑча сывлӑхне ҫирӗплетекен центрта кулленех тухтӑрсем, психологсем аутизмпа чирлекенсемпе тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлаҫҫӗ. Пирӗн патра ABA терапия, поведенческая терапия урӑхла пулать вӑл, мелӗ усӑ курӑнать. Ҫак мел ӗнтӗ вӑл ачасене хӑйсене тытма вӗрентет. Тӗрлӗрен карточкӑсем эпир усӑ куратпӑр унта. Ҫав карточкӑсем ҫинче ачасен малтан мӗн тумалла, кайран мӗн тумалла. Ҫак мелпе усӑ курса центрта ӗҫлекенсем ачасен шухӑш-кӑмӑлне сӑнаҫҫӗ. Вӗсен тӗп йывӑрлӑхӗсем хӑйсене ҫемьере, шкулта, тантӑшӗсемпе хутшӑннӑ чухне пӗр чӗлхе тупайманни. Ҫавӑнпа та ЭП терапи усӑлӑхӗ тӳрех сисӗнет теҫҫӗ кунта ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ. Тепӗр курӑмлӑ меслет ятарлӑ дневниксем тытса пыни. Ачасем унта хӑйсен тантӑшӗсене ӳкерсе кӑтартаҫҫӗ. Камӑн мӗнле енпе юсанмаллине психологсем тӳрех палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех яш-хӗре массаж тӑваҫҫӗ, ҫан-ҫурӑмне тӗрлӗ хӑнӑхтарупа ҫемҫетме пулӑшаҫҫӗ. Сывлама вӗрентекен аппаратпа тӗрӗс ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Логопед тата ытти специалистран пулӑшу илме те май пур. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Рената Волкова, Георгий Кривошеин. Кашни районӑн хӑйӗн ентешлӗхӗ пур. Ушкӑна пӗр шухӑш-кӑмӑл-туйӑмлӑ, пӗр тӗллевлӗ, хастар та маттур ентешсем пухӑнсассӑн усӑллӑ та пархатарлӑ ӗҫсем те чылай пулӗҫ. Шӑпах ентешлӗх хастарӗсем район, республика аталанӑвӗшӗн утӑм хыҫҫӑн утӑм тӑваҫҫӗ, усӑллӑ ӗҫсем йӗркелеҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай ентешӗсем те филармони ҫуртӗнче савӑнӑҫлӑ уява пухӑнчӗҫ. Сцена ҫинче илемлӗ юрӑ-кӗвӗ, залра вара савӑк кӑмӑл хуҫаланчӗ. Ентешлӗх уявӗ пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗсемпе паллашма, тахҫанах курман пӗлӗшсемпе тӗл пулма май парать те. Хӗрлӗ Чутай районӗн ентешлӗхӗ Чавал 25 ҫул ӗнтӗ хастаррӑн ӗҫлесе пырать. Ентешлӗх пайташӗсем те куллен район аталанӑвӗшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак тӑрӑхран тухнӑ мухтавлӑ та хастар ҫынсем те сахал мар. Пурнӑҫ ҫулӗ утни май вӗсем ӗнтӗ, паллах, хӑйсен ятне кӑна мар, район ятне те, республика ятне те самаях ҫӳлти шая хӑпартнӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗршыва валли усӑ ӗҫ тунӑ. Ку тата тӗпрен паллӑрах япала. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек япаласене аса илни, ҫакӑн пек пулӑмсене аса илни, вӗсемпе хавхаланса малалла ӗҫсене туса пыни маншӑн Ман шутпа, вӑл питӗ кирлӗ япала. Савӑнӑҫлӑ уявра хисепе тивӗҫ ентешсене те тимлӗх уйӑрчӗҫ. Вӗрентӳ, культура тата республика пурнӑҫӗн ытти тытӑмӗсенче ҫитӗнӗвӗсемпе палӑрнӑ хастарсене Хисеп хучӗсемпе, сумлӑ парнесемпе чысларӗҫ. Хамӑрӑн ӗҫтешсемпе эпир паян Хӗрлӗ Чутайсен Чавал ентешлӗхне питӗ хавас кӑмӑлпа килсе ҫитрӗмӗр. Пур Хӗрлӗ Чутай ентешсене пурне те ҫак уявпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Наградӑсемпе хисеп тунишӗн эпир питӗ хавас. Ҫакӑ пире малашне тата та хавхаланса ӗҫлеме хистет. Ентешлӗх уявӗ тӑван тӑрӑхӑн мухтавне, унӑн илемӗпе пӗлтерӗшне туйса илме май паракан савӑнӑҫлӑ самант пулса тӑрать. Ентешлӗх ушкӑнӗсем тӑван тӑрӑхри йӑла-йӗркене упраса хӑварма, вӗсене ҫӗнӗ вӑйпа аталантарма хистекен пӗрлешӳ пулса тӑраҫҫӗ, палӑртрӗҫ уява пухӑннисем. Аслати авӑтмасӑр ӑшӑ килмест теҫҫӗ халӑхра. Илле пророк кану кунӗсенче ҫӳл тӳпере аванах кӗмсӗртетрӗ. Эппин, ҫывӑх вӑхӑтра ҫанталӑк ӑшӑтмалла. Ҫапах та паян-ыранах мар ака уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗччен ҫанталӑк ытлашши савӑнтармасть тесен те йӑнӑш пулмӗ. Кӗҫнерникунччен кашни кунах юр, йӗпе юр, ҫумӑр ҫӑвасса палӑртаҫҫӗ метеоцентрта ӗҫлекенсем. Ҫил ҫурҫӗр енчен ҫеккунтра 7, 12 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫӗрле пӗр ултӑ градус сивӗ пулать. Кӑнтӑрла пӗр ултӑ градус ӑшӑ пулать. Эрне вӗҫнелле ҫанталӑк улшӑнать, ҫил кӑнтӑр енчен вӗрет, анчах та хӑвӑртлӑхӗ чакмасть. Ҫӗрле пӗр ултӑ градус, кӑнтӑрла кану кунӗсем тӗлне 13 градус ӑшӑ пулать. Ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнченех аслати авӑтни хальлӗхе пулман. Ку Чӑваш Ене циклон килнипе ҫыхӑннӑ. 2012 ҫулта ҫакӑн евӗр ҫутҫанталӑк пулӑмне ака уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче сӑнанӑ. Кижуч, тунец, чавыча. Чӑваш Ен тӗп хулинче Камчатка пуллине сутаҫҫӗ. Шупашкарти суту-илӳ ҫуртӗнче ҫынсем тавара черет тӑрсах туянаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен. Камчаткӑри пулла Чӑваш Енре пурӑнакансем юратаҫҫӗ. Вӑл питӗ тутлӑ, усӑллӑ, тӗрлӗ микроэлементпа пуян. Паха ӗнесене упраса хӑварас тӗллевпе ӑна шӑнтаҫҫӗ. Ҫур утравран ӑна Чӑваш Ене тӳрремӗн турттараҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ чухне пулла ҫирӗк, чие, улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗтӗмӗ пылак шутланать. Тӑварланӑ ҫимӗҫ те кашнинех илӗртет. Чавычӑна туянакансем питӗ йышлӑ. Кунти сентресем ҫине пурӗ 35 тӗрлӗ пулӑ вырнаҫтарнӑ. Чавыча халь эп илесшӗн, ҫавӑн патне килтӗм ятарласа, ҫав пулӑна илес тесе. Юлашки вӑхӑтра пӗр 15 ҫул, наверное, 20 ҫул ҫак пулӑна ҫиетӗп эпӗ. Питӗ килӗшет мана. Но пур чухне те илсе ҫиме вӑй-хал ҫитерейместӗп, но тӑрӑшатпӑр основном пулӑ ҫимешкӗн. Омега-3 нумай теҫҫӗ. Чӗрене вӑй параҫ, юн ҫӳреме пулӑшать теҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа нумай пурӑнасшӑн эпир тутлӑ апатсем ҫисе, пулӑ ҫисе. Омега-3-пе пӗрлех пулӑра омега-6 та нумай. Вӑл чӗре тытӑмне сыватать, иммунитета ӳстерет, шӑм-шака ҫирӗплетет, пуҫа хӑвӑртрах ӗҫлеттерет. Чӑваш Енре пурӑнакана Камчатка пулли паха тата хутӑшсемсӗр пулнипе те кӑмӑла каять. Рыба Камчаткӑра яланах илеп пулӑ, пулӑ илеп, икра илеп. Ну, питӗ ӑслӑ япала вӑл икра особенно. Ма килӗшет вӑл для здоровья полезно. Врачсем кашни кунне 20 граммран каялла ҫиме хушаҫҫӗ. Ӑмӑр ҫанталӑкра уйрӑмах витаминлӑ апат ҫимелле. Вӑл Камчатка пуллинче чылай. Пӗрре туяннисем кунта тепре те килеҫҫӗ. Камчатка пуллине Шупашкарти суту-илӳ ҫуртӗнче ака уйӑхӗн 10-мӗшӗччен туянма пулать.